Nah, tuh, Pak Yan tuh foto ini. Semua pasangan. Siap. Selebgram. Nah, ini dia. Siap. Si pemedek nih sih. Ini nak gede ya. Oh, nasi pemedek. Oh, tengahin buin dong. Oh, gitu. Ya. Pengajaran ke Bangku Gayung. Pada saat itu pengembangan meskipun kosong, Yang cantik-cantik. Mana dia? Om Bhuktiantu Sarwata Dewa Bhuktiantu Dewa Kenatu Kenatu Pariwara Sangor Dasan Siwa Sutram Yang Halo Bucari, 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 Nama Sri Bhawan. Nama sampun. Nang istri sampun sami ranang rauh. Indik pidabdab titiang ring ulu niki acara prasida jagi kacauki. Nggih, ida dané keluarga titiang, utin titiang, suryan titiang, duaning sampun manut galah lan panumaya, titiang kasudi puniki pinaka panuntun acara jagi nyawisin indik acara pawiwahan paladara puniki jaga sawitin titiang. Inggih, kapertama, lugrayang tiang aturang panganjali mantra ini. Om Swastiastu. Inggih, linggih jero mangku sané lanang istri Agung Alit, titiang sida ngaturang rauh. Mungkin titiang wénten ring keluarga punika, nanging indik panyembraman titiang tan prasida kasanggra siki kekalih. Wantah apisanan titiang sida ngaturang rauh. Manut dané jero bendésa, kapertama sampun pamahbah. Kapertama pamahbah. Duaning jero mangku sampun ngluhurang wangi, sané mangkin tapan palaksanaan acara sakadi pamahbah sampun. kamargiang pacawis. Sané ping kalih minab pisadong saking wali keluarga. Minab mangganing purusa utawi perdana. Titiang nunas purusa dumun. Wau perdana. Sané ping tiga, duaning keluarga minab purusa perdana sampun ingkut adung indik pawilangan nangiang pawarangan katicapan antuk guru saksi. Wénten ring déwa saksi sampun marayang, asing-asing manggala purusa lan perdana, jero bendésa mangko kalih lan jajaran sané jagi upasaksi serah kapit serah tur maning mikukuhan pertemuan sang kalih. Minab sapunika, raris sané kaping empat wénten minab raos ring pengantin keluarga durusang. Ping lima wantah pemuput. Inggih, duaning pelaksanaan acara sampun kababat titiang, nanging nika dados dirubah yén wénten pacang katambahin malih, malih. Inggih, duaning sakadi pamahbah atur sampun, sané mangkin kalanturang indik raga pisadong mangganing wargi, warga purusa durusang. Inggih, suksma niki indik galah sané sampun kapaica ring déwék titiang. Sadéréng titiang nglangkayang atur ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widhi, Ida Hyang Guru ngriki, mangda prasida parikrama rahina sané mangkin puniki prasida mamargi antar rahayu rahajeng. Majalaran antuk pangastungkara, Om Swastiastu. Inggih, sané kaping ajeng mantuk ring linggih jero mangku sinareng sami sané dahat suciang titiang. Nah, raris wali saking perdana sané sampun prasida mambahan sané wau sané dahat wangiang titiang. Manggala praja adat lan dinas niki makta kalih pihak désa niki sané dahat wangiang titiang taler guru rupaka sang kalih niki sané dahat wangiang titiang. Raris keluarga besar niki maka kalih purusa lan perdana sané dahat wangiang titiang taler. Asapunika taler mantuk ring sang sané manubagia rahina sané mangkin sareng kalih niki sané dahat mustikayang titiang. Rahina sané mangkin niki keluarga saking purusa. Nah, sampun pastika solah titiang malih jebos bicara titiang, nah, antuké punika titiang nunas geng rena sinampura. Samaliha niki indik galah sané rahina sané mangkin sampun pastika titiang molor mangda kadué sareng-sareng. Nggih. Nah, raris ring sajeroning malih jebos titiang nguningayang saparindik anak alit niki sareng kalih malih jebos. Nah, sampun pastika munjuk lungsur pangluih aturan titiang, mangda prasida malih jebos sang kalih puniki sané nincapang saking Brahma Acari niki nincap ring Grehasta Asrama. Nah, mangda kadagingin, kakirangin niki. Utamin niki manggala praja maka kalih, mangda prasida malih jebos titiang tumpu sareng kalih keluarga. Nah, ring rahina sané mangkin, niki titiang nguningayang dumun sapusira sané iring titiang mabligbagan, mabaosan, muputang bebaosan ring rahina sané mangkin puniki, mangda titiang uningayang dumun. Nggih. Nah, saking pertama titiang néwék puniki, minakadi angga kepala lingkungan Dah Baru, titiang apisanan ka judi wali purusa niki, niki saking Pak Agung niki, judi titiang prasida nolak, nggih. Nah, raris jero klian adat titiang niki kasledi antuk Pak Mang Wirawan niki, niki klian adat niki Pak Agung, kasledi saking Pak Mang Wirawan. Nah, raris jero bendésa titiang niki ampurayang ring rahina sané mangkin, sakadi pateh pamargi ten mrasidayang. Nah, niki kasledi antuk jero klian adat niki Pak Agung Tanjung nggih. Nah, guru rupakanipun niki Pak Putu Anak Sutrisna sareng antuk ibu nika di samping nggih. Nah, nika adiknya Wahyu nggih. Nah, sané tiosan puniki wantah misan minor saking Putu, nggih, keluarga besar saking Tabanan, Pandak wénten, raris krama adat Warmekar sinareng sami lanang istri sampun mrasidayang nyarengin parikrama rahina sané mangkin. Nah, nika dumun inggihan pangaksaman titiang, malih jebos titiang walian dumun inggihan galah, nah, malih jebos titiang minakadi wénten ngwewehin malih, dan malih jebos titiang lanturan malih. Nah, pangaksaman titiang wantah sapunika dumun, galah titiang walian dumun. Sampun prasida kat pertama, kat samatur, raris nguningayang sané sampun pinaka warga pangarep lan nganganing manggala sampun diperkenalkan, nggih. Duaning nembé kacunduk, titiang nyambungang malih niki kata perkenalan padu ajeng sareng sami. Inggih, pinaka prajuru dumun tiang sampaikan. Inggih, dané jero bendésa Brambang niki. Pak Madé saha Imbawa. Raris, dané kepala lingkungan niki Ketut Suta niki, nggih, niki dané Cikau. Putu, Suta niki, nggih. Ketut Suta Antara niki, nggih. Dané klian adat niki Pak Putu Arya. Nah, dong sama adangan. Arya, Putu Arya niki, nggih. Daun ke ada niki, nggih. Nah, raris manten sareng kalih, titiang pihak pradana, pengantin-pengantin puniki mapesengan Ni Luh Swastini. Aduh. Nggih. Ni Luh Swastini, usianipun 25 tiban berjalan mangkin nggih. Di kalender nggih. Ibu kandung Ni Ketut Astuti dia dagang. Nggih, damping nggih. Sama niki nganganing keluarga, mbah nane Ni Ketut Noni, Madé Agus Swastika, sebelah. Ketut Suarma aja niki, ini teman, teman adnyana niki. Nggih, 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 nggih. Raris, minta niki nyamon niki. Nah, minta bintang tiang ten sampaikan sami, kawin sami niki di ukur, ton nyaman titiang, pinaka ngarep keluarga. Nah, titiang niki nggih. Titiang perkenalan niki, ngampura niki pendamping tiang saking Pandak niki. Niki pun ngelahan nggih. Tapi asalnya Brambang. Pendamping tiang ring Pandak niki. Asal mangkin malih niki andil warga titiang nggih. Niki Mesilihe watan orang niki. Tanah Mesilihe. Mesilihe tiang mangkin niki. Nggih. Nah, dumun nilainya terus. Inggih, suksma niki galah mawali ring titiang. Sané wau sampun katurang saking wali saking pradana. Nah, sakadi tetujon titiang rauh iriki. Nah, sampun pastika titiang nunas niki ngetut pamargin anak alit niki, sang kalih, tresnang sang kalih niki. Nah, niki Ni Luh Swastini, puniki malih jebos jaga keiringan titiang ke Pondok Daun Waru, nggih, pada titiang irika masih dikara. Tur maning niki malih jebos jaga pacang kekaryanan, kejangkepan ring Putu Wahyu, mangda kekaryanan Upapali niki upakara pawiwahan ring rahina sané mangkin, sapunika. Mangda ragan dané malih jebos puniki kauningayang iriki kesaksian sekala niskala, niskala puniki jaga kauningayang malih jebos ring Betara Hyang Widi niki. Nah, sekalane puniki malih jebos pastika sampun titiang nunas pamuput baos niki mangda prasida manggala maka kalih puniki saking Brambang, saking Dawaru niki mangda prasida mikukuhan sapunika. Nah, sapunika dumun inggihan tetujon tetuek titiang rauh iriki sareng makueh niki keluarga titiang saking Purusa. Nah, menawi titiang sampun ngamargiang minakadi swadarmaning agama niki manut sakadi dresta sima sané wénten ring Sibak Jembrana sapunika. Nah, titiang sampun ngamargiang darma sedek, darma suaka, tur maning niki sampun prasida ngamargiang darma sumaya sapunika. Nah, nika dumun wénten titiang rauh ring galah sané becik puniki, mangda malih jebos titiang nunas niki pamuput saking keluarga dumun, malih jebos titiang nunas, sampun pastika nunas pamuput ring manggala maka kalih. Nah, sapunika dumun prasida titiang aturang, minab wénten atur titiang nénten manut ring arsa ring kayun Ida Dané sareng sami, keluarga utamine iriki, keluarga besar ring Brambang, mangda sareng-sareng ngruéang tur ngaksamayang sapunika. Sapunika dumun galah balian titiang. Titiang niki pinaka wali keluarga pradana nyumpuan niki, mitekesan. Nah, duaning pangapti rauh keluarga titiang saking Rupaka Pradana, Purusa lan Pradana. Sampun wénten menokadi pertemuan riin duk tanggal 25 Desember nggih. Di kala punika minab keluarga kanganing lanang istri sampun pada nyinahang angga tetujon pangabdi anak alit pacang nemuang arsa. Kadasarin antuk arsa pada arsa, demen pada demen. Nah, duaning keluarga kekalih rupaka tanggal 25 sampun ten wénten niki. Nggih. Kapiambeng manah. Ten wénten ulatkara ring sajeroning pertemuan punika, raris sumpu sampun pada adung kutene. Jagi kawéntenan temon alit punika mendapatkan restu keluarga makakalih. Namun nyingkat waktu duaning pasada olih keluarga purusa sampun jangkep pamanah titiang. Kalah manumaya mangkin puniki, jagi pacang nglanturang pamargi alaki rabi. Indik kawéntenan acara-acara sampun kauningayang. Wantah hari niki pacang ngwarayang tri upasaksi. Nah, nanging sadurungne katunas tri upasaksi khusus ring manggala ring Pawongan, titiang keluarga pradana wénten pacang kasuksara ring keluarga purusa. Yadiastun durung katunas, titiang niki malu nyingkat waktu nggih. Nah, daging pertemuan alit puniki sampun tresna pada tresna, keluarga ten wénten kapiambeng sajeroning manah pada lasya. Mangkin niki wénten kawéntenan Lurah Negara niki catur sesana nggih. Jelas Déwa Sesana, Siwa Sesana kasuksrahang majeng ring keluarga pengantin istri, satinut ring keluarga purusa. Wénten putra sesana sangkaning pianak titiang okan bapak mapakuren nika jagi kanggén titiang mawarang. Nggih. Sangkaning anak alit iraga puniki ring pura sana sida sampun nangiang pawarangan. Nah, saking sané kaping pat sila sesana, raksa lan rumaksa. Nah, mangkin niki sampun majantenan. Wali keluarga pacang nunas cucun titiang alaki rabi malih jebos sangkaning pada tresna, jelas kawéntenan sila sesana ngiring linggihang manut sesana suang-suangé, raksa lan rumaksa. Wantah sapunika niki sané singkat uningayang titiang, minab waktu sané pacang rauh ngiring pada lemba. Asapunika dumun, jero nggih. Minab titiang singkat puniki matur, serahangipun sangkaning pada tresna, raris titiang mapawarangan janten sampun ring sila sesana ngiring sareng-sareng lemba, raksa lan rumaksa, ati luas. Nah, minab sapunika, titiang anganing keluarga saking pradana, saking purusa wénten malih. Inggih, suksma niki, titiang saking keluarga purusa, sareng sami keluarga besar ring purusa niki. Nah, wantah prasida ngaturang suksma ring rahina sané mangkin, sampun prasida nampén tur maning sampun nyumpuang inggihan pabaosan ring rahina sané mangkin ring keluarga. Nah, titiang nyusrahang manten niki malih jebos mangda kacicapang. Wantah suksma niki. Nah, inggih titiang wénten yang pelingsir saking keluarga asing-asing wénten niki penyundul raos wénten. Dewa, aduh, namanya, aduh. Wénten. Wénten. Inggih. Ampura titiang ring panglingsir sareng sami, Gusti titiang, Suryan titiang, titiang pinaka calon warang, sampun mapawelangan becik, pada ingkup, pada cumpu, hari niki, serah piserahan alit, sangkaning lasya sampun. Pada kaping antuk pawarangan sampun jangkep, sehingga acara puniki ticapan titiang ring guru saksi. Mangda prasida anak alit puniki sah alaki rabi, anut ring Dharma Agama sampun, Dharma Panegara mangda jangkep, raris kalah puniki, tunas titiang ring inggih dané manggala, sareng sami mangda prasida bersaksi, tur maning mikukuhan, anak titiang sah alaki rabi, manut adat lan agama. Minab sapunika, kalah puniki, parauhan dumun ring dané manggala tingkat perdana. Luar biasa. Inggih. Suksma aturang titiang ring dané pangénter kaos. Riantukan galah tiba ring déwék titiang. Sadurung titiang matur-matur, ring lugrayang titiang aturang panganjali. Om Swastiastu. Om. Ring riin ring dané jero mangku sané singgihang titiang. Para manggala saking purusa wekas, panyeledi dané jero bendésa Dawaru, dané kelian adat, Waru Mekar, taler ring dané kepala lingkungan. Apisanan sané kusumayang titiang, taler ring lalan titiang, dané kepala kewilayahan, dané kelian adat, Banjar Brambang sané mustikayang titiang. Punika taler ring para panglingsir sané sida nyarengin parikrama rahina sané mangkin sané utamayang titiang. Niki ampura teng ngipi di pisané énten panglingsir kadi mangkin. Patut titiang niki ten mangkin matur riantukan sampun sami pada pawikan panglingsir titiang sami-sami. Indik bebaosan sané ketah kabaos para dara sami. Punika taler ring Ida Dané sareng sami, keluarga saking purusa, taler keluarga saking pradana, lanang istri apisanan sané rumakatan titiang. Taler ring calon pengantin sané manubagia, sané tresna sihin titiang. Kaping riin ngiring iraga sareng sami ngaturang pangastuti ring Ida Hyang Widhi Wasa. Riantukan mawiwit sangkaning pasuécan Ida, iraga sareng sami ngantos rahina mangkin kantun kapaica kerajengan karahayuan. Mawasana sida masadu ajeng rahina mangkin puniki gumanti sareng-sareng mapasaksi. Kawéntenan patemon sang majatu karma. Ida dané sareng sinamian, riin titiang nunas pangampura ring para manggala, ring dané jero bendésa, dané adat, para dinas, titiang ngilang déwék mangkin puniki. Pak Adat sampun nyukserahang titiang, Pak Kepala Wilayah sampun nyukserahang titiang. Samangdané bebaosan gawi parikrama digelis prasida puput riantukan menawi ta malih jebos ring purusa wénten parikrama tios nglanturang taler widi widana menawi kadi sapunika. Orang titiang nunggil matur mangkin puniki. Majebos jagi pacang nyukserahang mapasaksi lan sané tios-tiosan asapunika. Ida dané sareng sami, disampun diwau titiang duk saking wali keluarga purusa lan pradana. Ngwilangin indik patemon sang marabian, sang manemuang arsa, ya, sapunika. Rasayang titiang sampun tegep. Sampun galang apadang ya titiang niki miragi. Nika yén titiang ngamanahin sampun prasida ngamargiang patemon madasar antuk arsa. Arsa wiwaha baos kénten. Yadiastun mangkin wénten arsa, wénten gendarwa, wénten sané tios-tiosan. Niki sampun ngamargiang arsa wiwaha sané pinih utama. Napi nyihnayang kabaos arsa kénten niki? Diwau saking wali keluarga sampun wénten panumaya sané kabaos raksa rumangsa niki, niki cihna arsa niki. Riantukan yéning maosang rasa rumangsa, daging punika wantah sesana niki. Sampun munggah wénten sila sesana, wénten putra sesana, nika dasar raksa rumangsa anggén ngamunggahan prasida raris wéntenan nak alit munggah di sajeroning grihasta asrama. Sampun becik pisan. Tan sida antuk titiang malih ngwilangin, nguuhin pamekas rahina sané mangkin, duaning pawarangan rupaka sampun jangkep, titiang nguuhin mangda sida kabaos jangkep warang tiga. Ring dinas, ring adat, ngawit rahina sané mangkin, taler sareng nglarang. Di pét pradé bénjang wénten sang kalih pikobet, ten sida antuk pewarangan muputang pikobet, sampun janten paramanggala kiwa tengen sané pacang. Sakémaon, dumugi Ida Hyang Widhi Wasa tan ngicén pikobet pamargin sang kalih mangda sida rahayu rahajeng, rahajeng swarga. Nika sané kapertama. Sané kaping kalih, titiang taler sareng pinaka saksi kadi pangandikan dané wali keluarga sané wau. Santukan kabaos sahananing yadnya, napi luir yadnya. Sadurung polih sané kabaos trikang sinanggah saksi. Déwa saksi, buta saksi, taler manusa saksi, kabaos yadnya durung, kabaos puput labda karya sida sidaning buta. Mangké titiang pinaka saksi ring manusa saksi. Turin rahina mangkin, titiang sareng mangalan titiang, adat dinas, ida dané sareng sami sané rauh mangkin, taler pinaka saksi, nyaksiang, kemon, sang kalih mangda sida mamargi antar ngantos kawekas. Ida matur mangkin nglepas. Sakémaon sadurung nglepas, menawita para panglingsir titiang sareng sami sampun sauninga. Nénten sami kocap pasangan perkawinan nika dados rupa saksi. Tidak semua pasangan niki dados rupa saksi ring manggala. Riantukan sang matemu arsa wénten uger-uger. Uger-uger sané kapertama, sadurung sareng kalih arsa, ten dados rupa saksi. Sadurung pada demen masapunika, dan manggala niki dados saksi. Nika sané kapertama, duaning sampun arsa, syarat uger-uger niki sampun. Sané kaping kalih, yusa. Yéning wénten pasangan perkawinan yusan durung 19 tiban, dan kadadosang manggala niki ngupa saksi, ngupa saksi perkawinan di bawah umur. Duaning karang kalih niki sampun lintang ring 19 tiban, mawasana titiang sareng mangalan titiang sareng sami purun taler ngupa saksi, malih jebos, pacan saksi. Uger-uger sané kaping tiga menawi niki RBKS niki. Mangda sareng kalih niki séhat lahir batin. Nika. Menawi sang mawarat sampun mapikayun ngawit mangkin, pasangan suami istri niki mangda séhat, gumentos bénjang, mangda pacang mutrang sentana sané séhat, tan stunting. Nika raris sang pasangan perkawinan mangda ngrereh keterangan séhat ring puskesmas. Mawastu raris tiga persyaratan sampun jangkep. Sané kaping pat raris titiang ring désa adat Prangbang, kasarengin ring parakalihan titiang, kawéntenan luh, ten wénten kapiambeng ring seketerna. Ring pabanjaran, banjar adat, banjar dinas ten wénten. Nika mawanan raris titiang apisanan pacang nyuksrah ring mangalan titiang pamekas ring panyeledi jero bendésa, yan adat, kepala lingkungan, ring rahina sané mangkin, rahina Wrespati pinanggal 9 Januari, warsa 2025, titiang ketus register utawi cacah jiwa pianak titiang I Luh. Jagi suksrah titiang ring mangalan titiang ring Dauhwaru. Tur maning tunas titiang mangda lédang para mangalan titiang ngembah mangda sida nginutin sima lan sima krama sané wénten ring Dauhwaru. Riantukan pianak titiang I Luh menawi kantun wibuda pisan. Dumugi para mangalan titiang ring Dauhwaru sida pun mawasana dados krama sané becik. Inggih, ida sareng sinamian, ten panjang titiang matur, pastika wénten kirang ati titiang tan sida ngledangin kayun ida sareng sinamian, mangda sida ngrewéang. Inggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Kepala wilayahan dan yang adat apisanan. Niki sampun prasida bersaksi tur maning metus cecadwanipun ring setrambang hari niki. Ini mangda prasida katampén ring Jero Bendésa lan jajaran ring warga Pungsa. Durusang. Suksma galah sida ring déwék titiang puniki, ampurayang titiang ring Bendésa. Artinya tiang nanging dados Bendésa, gitu. Nggih. Punika niki di, nggih, yang pribadi pikiran titiang matur, ampurayang banget punika. Durung titiang lantur matur, dan titiang aturang pangastungkara dumun. Om Swastiastu. Nggih, dané mangku, nggih, suksma banget titiang. Para panglingsir, niki ring keluarga ring Brambang, utawi ring Warung Mekar, sané prasida nyarengin parikrama puniki sané banget bakti titiang. Angga Jero Bendésa Brambang, niki kadi napi tiang sampun warag olahraga. Senang banget kadi titiang. Angga majelis, niki timpal wi cenik niki, nggih. Sareng Pak Suwarmo malih siki. Nggih. Niki timpal wi cenik niki. Senang banget kadi titiang. Para semeton titiang sareng sinamian, angga ngalit, sané prasida rauh, satua maning saat nyarengin parikrama puniki, sané banget titiang. Sakadi wau sampun wénten pawicara saking Wali Pungsa, tur perdana sampun pada adung, warangan sampun pada adung, napi malih dadosné sampun nemu gelah niki. Duaning sampun nemu gelah sakadi baos Jero Bendésa Brambang wau, napi malih panjangan, gitu. Duaning napi, duaning sané kaping pertama, rahina sané mangkin niki sampun wénten cihna bukti. Bukti napi? Bukti niki alit, Putu Wahyu Ananta Dharma sareng Luh Swastini puniki sampun arsa pada arsa, suka sama suka. Enten. Kami, daweg pinanggal 25 Desember sampun polih titiang pakaian, alat segang, enten. Tapi malih, itu satu bukti, enten. Ping kalih, mungkin yang tunas upasaksi, mungkin upasaksi, tri upasaksi sampun mamargi, ring buta saksi, déwa saksi sampun, ini mangkin sampun, mulai itu wénten ngaturang wewangian. Raris ring manusa saksi, jadi wénten manggala, ring Brambang, tiang sareng manggala, tur panglingsir titiang ring Warung Mekar, aku upasaksi puniki, jakti sakadi pangandikan Jero Bendésa, manut ring Undang-Undang Nomor 16 puniki tahun 2019 itu. Mungkin kan sampun dipermudah untuk perkawinan yang dulu 21, mungkin dados 19 tahun sampun dipermudah. Sakéwanten mangda dokter sehat. Karena napi? Karena yén ten sehat punapiang antuk ngwetuang atau ngemasang alit. Karena niki instruksi gubernur, sapunika? Instruksi gubernur niki diharapkan semeton Hindu puniki ritatkala bénjang sampun alaki rabi, ya, mangda prasida mengikuti KB Hindu. Boya KB nasional empat anak. Nggih. Boya dua anak cukup, empat anak cukup. Dan mangda ini semakin suwe semakin tidak ngerti bahasa Bali. Nah, yang penting ngerti. Mungkin enten ngerti méweh ya langsung gitu. Jadi ring upasaksi sampun, bila kita, mangda niki ring dinas gawe adat, mangda yang keping tur maning wau saking adat Brambang, sampun nglepas alit, titiang niki, uli di jero désa titiang jagi nyanggra, mugi-mugi alit tetep uli kayun. Nénten rered-rered kayun ragan menang ring dauh waru sapunika. Jadi prasida ngantos makungkat bungbungan, nggih. Jangan cinta sesaat, jangan. Nggih, harus sampai tua. Nah, itu harapan titiang. Nah, inggih punika duaning sampun sami impek, duaning sampun pada jangkep napi malih. Niki dadosné kadi napi titiang atas nama niki bendésa adat Dauh Waru, ya, rahina sané mangkin puniki ring pinanggal 9 Januari 2025 puniki, ya. Ini titiang ki, ampura ki, titiang mengesahkan ki perkawinan alit kedua di Putu Wahyu Ananta Dharma sareng Luh Wastini menjadi sah, nggih. Nggih. Disahkan, nggih. Sah. Nggih. Nggih, boleh sampun sah, nggih. Tetap niki perkawinan niki harus dipegang teguh. Nah, sedikit niki ajung apa astana mapiteket, nggih. Jadi perkawinan mangkin sampun sah. Jadi sahnya perkawinan niki boya hanya perkawinan putu sareng luh manten. Jadi ada empat perkawinan nanti yang harus kita tindak lanjuti. Pertama, perkawinan fisik. Nah, perkawinan fisik itu putu lah urusan sareng luh gitu. Ya, ke perkawinan fisik. Harus perkawinan yang kedua, perkawinan batin. Harus ada ikatan batin gitu. Ada dua. Kalau tidak ada ikatan batin, nanti besik kangin, besik kauh, nanti bisa menimbulkan hal-hal yang tidak diinginkan. Nggih. Nah, yang ketiga niki perkawinan keluarga. Jadi wau sampun nitayang sareng jero bendésa, sareng wali. Niki nak raksa rumaksa niki harus perkawinan keluarga. Bukan itu dados cinta sama istri saja, tapi harus cinta dengan keluarga, baik keluarga itu maupun keluarga itu di sini gitu. Itu yang terjalin. Sehingga keluarga itu pertama besar pada diri. Nah, yang keempat ini adalah perkawinan masyarakat. Artinya, yén uger-uger ring Banjar Iraga puniki, putu boleh berdua itu hanya 3 bulan. Setelah 3 bulan, itu harus masuk krama. Harus masuk krama. Nah, napi pula paling masuk krama, harus diikuti. Nah, sekarang cihna, nggih. Cihna mangkin putu selaku krama niki. Jadi, ajung akan menyerahkan tanda bukti ikatan, ya, menjadi krama Dauh Waru, mempunyai tabungan wajib zakat, tawakal. Dan ini yang serahkan. Nggih, tiang minta tolong niki ring Pak Lambe selaku petajuh, selaku sekretaris menyerahkan niki. Nah, itu supaya dilanjutkan nanti, nggih. Dilanjutkan. Diisi. 100. Ya. Tawakal ini harus dilanjutkan, diisi dan harus diketahui oleh sang istri selaku bendahara. Nah, sapunapi putu puniki yang ngantongin buku tawakal itu begitu. Nah, itu sebagai cihna bahwa putu itu sudah nanti resmi kami terima selaku krama Banjar Adat Waru Mekar atau krama ring Désa Dauh Waru. Nggih. Nah, itu sané tapi ngaturan titiang ring Ida dané sareng sinamian, kirang untuk titiang dan masing-masing sinampura, buka titiang antuk parama santi, Om Santi, Santi, Santi. Terus.